Kasang na asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu na re majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte nsen chyami shayawm ya rit, nsen grai ja taw, lu yin, nsen chyami shayawm. Yawng hpe kabu gara ai, chyeju dum ai nhtoi ngu na kalang mi bai shakram yu ai i, lai wa sai bat hta, masha nau law chyami kyin ai re majaw, kadai hpang hkum jep shagu hpe n lu shakram kau hku re ngu ngut na, ya dai ni dai ahkying ten du hkra, i anhte Karai Kasang hpe tsawra, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku nna, Karai Kasang a magam gun, dum nta masha ni hpe ra n rawng hkra i, madi shadaw ya ai nawku hpung masha ni hpe mung, nachying wa chyeju dum ai hku re, ngu i. Anhte dum nta ni jahpawt rawt ai kaw na, coffee hpyaw lu kaw na, htu shana yup ai ahkying ten du hkra i, jahpawt rawt ai de, ready i, Starbucks lu dat ai de, hpung masha ni a chyeju hpe dum ai, ngu i, shana yup yang mung, lu na nga chyu lu, yup wa mahka mung, aw, dum nta, aw, nawku hpung masha ni madi shadaw ai a marang e, hpa i myit rup myit tsang lam n nga, angwi pyaw lu nga ai lam rai nga ai, ngu i, Karai Kasang hpe tsawra nna, nanhte a daw jau ai lam hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu na, i lai wa sai bat hta n lu tsun ai ga hpe, ya dai bat hta tsun ai lam re ngu, grai chyeju kaba sai. Ya dai bat na mungga gaw, anhte program kaw ka da i, amu sha nga mu. Myen hku gaw, ငြိမ်ဝပ်လျက်နေကြလော့. English hku gaw, be still. I, nga rai nga, i, amu sha, ngoi Jinghpaw ga, i, ngwi pyaw ai hte nga u, zim sha nga u, ngoi rai nga, gadau gadap n re ai, i, garu kachyi n re ai, ngoi lachyum re. Myen ga, ငြိမ်ဝပ်ခြင်း, shing n rai တည်ငြိမ်ခြင်း, shing n rai တိတ်ဆိတ်ခြင်း, ngoi lachyum rai nga. Maga mi hku tsun nga nga, ဆူဆူညံညံမလုပ်နဲ့, ဝရုန်းသုန်းကားမလုပ်နဲ့, ရောက်ယက်မခန့်နဲ့, ငြိမ်ဝပ်ခြင်းရှိကြ. I, myit anhte kahti galai hti gaw lawm sai. I, Shakawn Kungdawn 46, 10 gaw, amu sha nga mu da, ngai Karai Kasang rai nga nngai, chye mu. Myit hpaji ninghkring ni gaw tsun ai, dai ni na mungkan gaw da, garu kachyi gadau gadap re ai mungkan re. Ndai prat na masha ni mung da, lai wa sai aten na masha ni daram, world power, myit n-gun lam hta, dai ram shan, lai wa sai aten na masha ni daram anhte myit n-gun n nga ai da. Dai majaw, ya anhte ndai garu kachyi nga ai mungkan kaw nga taw nga, anhte shinggyim masha ni mung da, loi loi hte myit kadun ai, pawt ai, myit n dik ai lam ni law wa ai da, manawn masham ai lam ni kaba wa ai da, myit ana lu ai ni grai law htam wa ai ahkying ten re. Hpa majaw i ngu hpe shanhte research galaw shaloi mahtai mu ai da. Dai gaw quiet time ngu ai i, asim sha nga ai aten n la ai majaw re da. Quiet place ngu ai, asim sha nga ai shara shau wa ai majaw re. Ya ngai asak 58 ning de shang wa sai. Lai wa sai bat hta anhte hpungtau sharin hpawng nga ga ai. Anhte Myen mung kaw na sara kaba Lalawk Gyung Hkawng hpe shaga ai, shi de zum ntsa kaw shawng mu reng, shi gaw ngai hpe zum ntsa kaw yu na, "Sara, nang hte ngai asak maren rai sa mai," nga tsun ai i. Ngai gaw tsun ai, "E, rai na re sara," ngu, ngai gaw shi asak gade re chye le i. "Rai na re sara kaba," ngu, "ya nang gade rai sai," nga, "Sara kaba, ngai 80, aw, 58 ning rai sai," ngu, "Sara kaba gaw gade ning rai sai," ngu san yang, "Ngai gaw 75 ning jan sai," nga i. Tinang hkum tinang gara hku re ngu hpe dum ai ga ra nga. Tsun yu ga gaw, i, lai wa sai aten na anhte a sara kaba ni a myi man ni hte, dai ni aten na anhte a, i, nga sat nga sa sat wat ni shai mat wa, hpa majaw, anhte nga ai anhte a ginra, i, masa lam ni grai shai ai re majaw, myit masa lam hta mung, lai wa sai aten na ni gaw grai zim ai, shim ai si mani e hku na, asak hkrung ai hpe mu lu. Dai ni na ahkying ten hta mayat ngai tsun ai hte maren, lai wa na, lai wa sai aten na 80 ning hte, dai ni na anhte 50 ning ngu ai myi man nsam ni yawng bung ai hku rai nga i, gade dingla mat ai, ngu ga i. Ya dai ni na ten hta hpa hpe dum ai i, nga mayat hpaji ninghkring ni tsun ai zawn, mungkan ga gade, gade galai shai mat ai, ngu i. 1990 ning shawng de gaw, i, shawng de na ahkying ten hte, ya na ahkying ten i, 2000 ning jan hpang de na aten ni grai shai mat ai ngu hpe mu lu ai. I, lai wa sai aten anhte kaji ai ahkying ten hta gaw, i, laban shani nga yang, nawku Htingnu kaw na, i, nawku Htingnu kaw na, i, ndai bau dum dat ai lam hpe, i, anhte tsi rung e ya yan ji yawng, buga hpung kaw shang lawm ai rai majaw, taw tsi rung wang ting na lu ai. Makau grup yin dai ram garu kachyi lam n nga. Kalang kala anhte Manghkring kaw mung buga sa lawm ai rai majaw, Manghkring kaw mung laban shani nawku jawng gara aten sa ra ai, ngu lam hpe nawku jawng kaw na bau dum dat jang, i, Manghkring mare ting na lu. Grai naw shim ai, zim ai aten rai nga. Dai ni na aten hta gaw, naw dum taw gaw n dum ai gaw n chye sai i, dum timung na lu sa na n ring u ga. Dai hte maren sha re, anhte kaji ai aten hta nawku jawng wa ni, nawku jawng wang ni, nawku Htingnu de shang wa yang mung grai shim ai, zim ai hku na hkam sha lu. Anhte a kaji kawa, kanu kawa ni, nawku Htingnu kata gaw, kadai nau ga n shaga ma, shaga timung grai si mani hku na, kau ngwi sha shaga ai hpe mu lu i. Nawku hpang wa sana nga i, piano dum dat ai, prelude dum sai kaw na gaw yawng zim, masha nga ai ngu n mai tsun na daram pyi naw, yawng grai shim ai hku na, i, nawku hpe shang lawm lu hku rai nga. Dai ni na aten hta gaw kalang kalang, i, anhte buga hpung gaw n re le i, nkau lai wa sai aten na shang lawm ai buga hpung nkau mi de gaw, nawku Htingnu de du wa timung, ngai nawku jawng gaw du taw re kun ngu na i, bai nhtang myit na zawn re, daram du hkra i, karu ai lam ni mung nga. Dai hte maren sha rai nga, anhte nawku ku ai lam, akyu hpyi ai lam, mahkawn hkawn ai lam ni hta mung, anhte yawng chye ai hte maren, marawn jahtau ka manawt, sheng mawng sheng hkang nga i, mahkawn hkawn ai ni, akyu hpyi woi awn ai ni hpe yu dat yang mung, salat hte grit i, jim kaw na jim kasut na pru wa zawn re she, aba shala re na she, tsun yu ga gaw myit kaw, nawku Htingnu de sa nawku ai rai timung, grai i, simsa ai lam nau n lu ai zawn nga. Hpa hpe tsun yu ai i, nga i. Dai ni anhte makau grup yin kaw sha, i, garu kachyi, sheng mawng sheng hkang nga ai lam n rai nga. Ndai lam ni mahkra gaw, dai ni anhte nawku jawng kata de mung du wa nga ai, ngu ai hpe, myit lu ai lam hpe, garan kachyan ai lam rai nga. Rai timung, anhte Chyum laika kaw gaw hpa tsun ai, myit anhte kahti galai hti gaw lawm sai. Karai Kasang gaw shadum nga, dai ni da, masha amyu ni kabrawng taw sai, mungdan ni shamu shamawt ai da, bum ni ashun ai, kanawn ai, hka leng ni rawt hta wa ai. Dai ni na anhte mungkan ga gaw mayat tsun ai hte maren, kadau kadap, karu kachyi, sheng mawng sheng hkang, kashun kashe re ai ahkying ten rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai, n tsang ra ai da, ndai lapran kaw Karai Kasang de ai mare nga ai da. Ndai mare gaw da, azim sha rai nga ai, shamu shamawt nga ai n rai, nga tsun ai. Dai majaw, Chyum laika gaw dai ni makau grup yin hta hpa mi byin nga nga, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe, kamsham ai ni hpe, hpa tsun ai i, amu sha nga u. Hpa majaw Karai Kasang gaw amu sha nga u, azim sha nga u, ngu na tsun ai rai. Chyum laika hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a mauhpa amu hpe mu lu na matu re. Karai Kasang a nsen hpe na lu na matu re. Dai sha n-ga zim re nga ai aten hta, ndai zim ai ngu ai hta, grai ja ai n-gun rawng ai, ngu hpe chye na na matu re. Dai majaw, Chyum laika kaw na dai bat hta, dai lam masum, law law nga kaw na, lam masum hpe garan kachyan. Mabyin langai gaw, i, Pru mat wa laika daw kaba 14 daw kaji 14 kaw na 16 hta, Mawshe hte Israela myu sha ni htaw Egutu kaw na pru wa ai. I, Hkanan de sa na hkrun lam n du shi yang, shawng kaw nawng hkyeng pat, shawng de mung n mai sa, panglai pat ta, hpang de htinggun nga, nga yang mung, anhte yawng chye ai hte maren, Egutu hpyen ni hkan nang taw ai da. Gara de n mai, ginchyum chyat taw ai. Ahkying ten hta Israela myu sha ni, Chyum laika kaw hti yu sa, hkrit ai. Hkrit ai a marang e marawn jahtau ai. Marawn jahtau ai a marang e mara tam ai da, shada da, na a majaw, nye a majaw. Shada da mara n lu tam yang, ningbaw ni hpe mara tam. Ningbaw ni hpe mara n lu tam taw, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Chyum laika kaw dai hku tsun. Dai hpe yu yang, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta mung, masha ngu ai mung i, hkrit wa yang, mahtai tam na marai, mara tam chye nga ai. I, Chyum laika kaw. Dai ni na, anhte a asak hkrung lam hta mung, shi majaw rai nga ai, nye majaw rai nga ai. Dai hku byin taw nga ai Israela myu sha ni hpe da, Karai Kasang gaw Mawshe kaw na hpa hpe tsun shun ai i, nga yang, e, Mawshe, na masha ni hpe tsun dat u. Ya lam pat taw sai re majaw, i, gara hku ndai hpyen ni hpe nhtang gasat mu, i, gara hku hprawng mu, nanhte shada da gade a mara rai ngu hpe tam mu, ngu na n tsun ai. Karai Kasang gaw hpa tsun ai, Chyum laika gaw, Israela myu sha ni, hpa majaw nanhte marawn jahtau taw nga ai rai? Garu kaji hkum re taw mu, ngu hpang tsun ai ga rai nga. Nanhte na asim sha nga mu. Yehowa nanhte hpang maga gasat ya na re. Anhte yawng chye ai hte maren, Israela myu sha shawa ni zim ai hkying ten hta Karai Kasang gaw Israela myu sha ni hpe nawng hkyeng ka-ang hku nna woi lai ai. Chyum laika kaw hti yu shaloi, lai ai ahkying ten hta nawng hkyeng ka-ang hku nna hkawm sa wa ai, nga tsun ai. Myen hka hku gaw, လမ်းလျှောက် e taw re, hprawng na n sa ra, kashun kashe re na n lai ra, myit ngwi myit kyaw hte zim re na hka ka-ang hku na lai di ai, ngu ai lachyum pru nga. Dai hpe yu yang, anhte hpa hpe chye na mai ai i, ngai, asim sha nga u, ngu ai lachyum gaw, Israela myu sha ni hpe hpa shadum ai rai. Israela myu sha ni e, nanhte hte rau ngai nga nga ai, ngu ai dum na matu hte, Israela myu sha ni mung shanhte hku shanhte, anhte ya du taw nga ai shara gaw Karai Kasang a shawng kaw re, ngu ai hpe hkum ga jaw ai lam rai nga. Dai ni anhte nawku Htingnu sa ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, anhte myit sim myit sa grai nsen sat lawat kaw na hkawt, si manu ai hte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, ngu gaw, hpung upa hpe sa hkum ga mung n rai nga. Chyum laika gaw, Karai Kasang a man kaw ngai du nga ai, Karai Kasang hpe hkum ga jaw ai lam re. Asim sha nga. Asim sha nga ai ngu ai hpang lachyum langai gaw hpa re i nga, Karai Kasang e, nang anhte hte rau nga nga ai hte maren, na a mauhpa amu galaw ai lam hpe hkam la na matu, ngai jin jin rai nga ai, ngu ai lam re. Dai hpe yu yang, Karai Kasang gaw asim sha nga mu, nang shoi nang sha nga i, sheng mawng sheng hkang nga, dinghku kata, uhpung uhpawng kata gaw, Karai Kasang a mauhpa amu mu lu na matu n mai byin ai, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai hte maren, anhte hkan nang ai rai yang, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, anhte hkawm sa ai shawng lam hta, chyinghka ni mahkra pat taw nga ai rai timung, ndai pat taw nga ai chyinghka ni mahkra hpe Karai Kasang gaw hpaw ya lu ai. E, ahkyak ai gaw hpa re i? Anhte gaw atsim sha nga na matu ahkyak ai. Dai re ai. Ndai mabyin hpe yu yang, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta i, Karai Kasang a mauhpa amu ngu ai gaw, anhte shadu ai hku na shakut ja nga ai ahkying ten hta n hpang ai. E, ngai hpa n byin sai law, Karai Kasang e, nang she galaw sa nu, ngai gaw zim re na, na a mauhpa hpe hkam la sa na re, ngu ai ahkying ten hta, Karai Kasang a mauhpa amu gaw hpang ai, ngu ai lam hpe anhte dum ra. Nambat lahkawng, mabyin gaw anhte myihtoi Elia a mabyin rai nga i. 1 Hkawhkam daw kaba 19 daw kaji 11 kaw na 12 kaw mu lu ai lam re. Anhte yawng chye ai myihtoi Elia, Israel myu sha ni a lam hpe tsun ai myihtoi re, shi ahkying ten hta da Israel myu sha ni i Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai. Karai Kasang a ga shaka hpe kau da ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai tawn hkungri ni hpe sharun shabya kau ai. E, nanhte shut sai law, Israel myu sha ni dai hku hkum rai mu, ngu na shadum ai. Myihtoi ni yawng hpe nhtu de sat ai. Chyum laika gaw hti yu shaloi, myihtoi Elia hta ngam sai da. Shi mung hkrit na hprawng taw ai, makoi taw ai, ahkying ten re da. Dai ahkying ten myihtoi Elia gaw hpa tsun ai i nga, Karai Kasang hpe shaga ai, tsun dan ai da. Dai ahkying hta Karai Kasang gaw Elia hpe htan ai lam hpe Chyum laika gaw mu lu. 1 Hkawhkam, kaba 19, kaji 11 kaw na 12 gaw hpa tsun ai i, nga yang, Elia marawn jahtau ai ahkying ten hta, bum ni hpe shagrawp kau ai, lunghkrung ni hpe agrawp kau ai, daram ja ai, nbung laru kaba ni byin wa ai da. De hpang de da nan nawn kaba ni byin wa ai da, de hpang de wan grung ai lam ni pru wa ai da. Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, rai timung da, Yehowa gaw ndai nbung laru kaba hta, nnan nawn kaba hta, wan hta lawm nga ai n rai da. Dai zawn e hkrit na zawn e karu kachyi re ai lam gaw Yehowa n lawm ai da. Ndai ni mahkra ngut ai hpang, Elia hpa lu ai rai. Elia na ai da. Pru u, Elia. Dai bum ntsa e Yehowa a man e tsap u, ngu ai, angwi sha nga ai Yehowa nsen hpe na lu ai. Angwi sha nga ai Yehowa nsen hpe na lu. Dai hpe yu ai shaloi, angwi sha nga ai, nga Chyum laika kaw ka da ai majaw, anhte nambat langai hku na hpa chye na mai. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte a makau kaw sha re. Kaga de n hkan tam ra. Dai hte maren sha re. Dai ni anhte hkam sha nga ai lam ni mahkra na lu na matu mung, marawn jahtau nna n dau ra. Myit masin kaw na tsun nu, Karai Kasang na ai, Karai Kasang na makau kaw re, ngu hpe anhte dum ra ai lam rai nga. Nambat lahkawng hku na hpa chye na mai. Angwi sha nga ai Karai Kasang a nsen nga ai re majaw, kadau kadap nga ai hkying ten hta Karai Kasang a nsen hpe na lu na n re. Kasu kabrawng, karu kachyi ai nga ahkying ten hta Karai Kasang a nsen hpe na lu na n re. Anhte a n-gup pat zim re ai ten hta Karai Kasang a ngwi ai nsen na lu na re. Kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta anhte tsun chye, e, Karai Kasang a nsen kalang mung n na ga ai. Anhte shawng dinglip yu na lam gaw, Karai Kasang a nsen hpe n na lu na daram, gara zawn re ai, karu kachyi ai nsen ni, anhte a na kaw pat shingdang nga ai kun? E, dai hpe shawng myit yu na ahkyak rai nga. Karai Kasang gaw ga n shaga n re, nang n na she re. Dai majaw anhte dum na matu, Karai Kasang gaw angwi sha nga ai nsen hte shaga nga ai. Na lu na matu azim sha re ai myit hte madat ra ai. Hpang jahtum na, Madu Yesu a lam hpe mu lu shaloi, Madu Yesu madun ai sakse hpe anhte Mahte laika hta mu lu. Madu Yesu mung, hpang jahtum na aten hta taw, shawa a man, Pilat hkawhkam a man kaw, tara jawt hkrum ai ahkying ten rai nga. Shawa ni yawng mung, Madu Yesu hpe n teng n man ai hku nna, mara shagun ai, jahpoi ahpyak ai, n jawng n ngang ai hku na tsun katut ai ahkying ten re, tsun katut ai ahkying ten re. Rai nang, Chyum laika kaw hti yu shaloi, Madu Yesu gaw hpa galaw i nga, "E, ngai n shut ai law, ngai jaw ai," ngu na bai nhtang tsun ai lam n mu lu. Bai nanhte tsun ai lam ni langai mung n jaw, ngai gaw sakse nga ai law, ngu na, lamu kasa sakse ni hpe shaga la nna mung, madun ai lam n mu lu. Sape ni yawng hpe mahkawng la nna, nye a malai naw tsun karum u, ngu na shaga ai hpe mung n mu lu. Mahte laika daw kaba 27 daw kaji 14 gaw hpa tsun ai i? Madu Yesu gaw, ga hkaw mi mung n htan ai. Azim sha nga ai ngu lachyum rai nga. Dai gaw Madu Yesu gaw ga hkaw mi mung n htan ai, nga re majaw, azim sha nga ai, nga re majaw, shi gaw mara nga ai majaw mung n re, nhtang tsun na daram atsam n nga na mung n rai nga. Azim sha nga, ga hkaw mi mung n tsun ai ngu gaw, ga bai nhtang tsun na daram n ging dan ai majaw re, ngu bai anhte chye na. Myen ga hku gaw Madu Yesu na maga hku nna, ပြန်ပြီးတုံ့ပြန်ရလောက်အောင် မထိုက်တန်လို့ပဲ. Dai re. Dai majaw Ga Shagawp daw kaba 24 daw kaji 4 gaw anhte hpe galoi mung shadum ai, kamsham ai ni hpe, nang gaw da angawk ai wa hte n bung u ga. Nang gaw Karai Kasang a kashu kasha re da, angawk ai masha hte n bung na matu da, shi a angawk ai ga hte maren shi hpe hkum htan e. Madu Yesu n-gup pat ai. Bai htan na daram n ging dan ai majaw re. Hpang langai hku na anhte hpa chye na mai, azim sha nga ai. Myit masin kung kyang ai lam, တည်ငြိမ်ရင့်ကျက်ခြင်းကို ပြတာပဲ။ Madu Yesu hpa shut ai lam n nga ai re majaw, hpa nhtang tsun na lam n nga. Zim re na, တည်ငြိမ်ခြင်းအားဖြင့် အနိုင်ယူတယ်။ Dai majaw anhte hpa chye na mai i, dai ni anhte myit masin kung kyang ai lam, ngu gaw masha wa gaw gap ya ai lam n re. Tinang hkum tinang gaw gap la ra ai lam re, ngu sakse hpe mu lu. Dai majaw ndai Madu Yesu a sakse kaw na anhte hpa chye na mai i? Nsen pru ai ga hta, nsen n pru ai ga gaw grau na ngoi kadu ai. Hpa majaw, dai ga hpe tengman ai ni sha tsun lu ai majaw re. Madu Yesu sakse madun nga, n-gup pat ai. N-gup pat ai. Dai majaw, Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, hpyen jau bu kaba mung rai, hkawhkam mung rai, Dawi hkawhkam gaw galoi mung Karai Kasang kaw hpa hpyi ai, ngu, nye a myit masin e, shi hkum shi galoi mung shadum ai, Karai Kasang kaw asim sha nga u, asim sha nga u. Myit masin simsa ai ngu gaw n-gun re ngu hpe, hkawhkam rai nga Dawi chye nga. Myit masin simsa ai ngu gaw, kaba dik htum ai n-gun re ngu hpe, hpyen jau bu Dawi chye nga. Dai majaw dai ni, anhte nawku hpung masha ni, anhte Madu Yesu zawn re nna, prat hta hkrum hkra wa ai ahkying ten hta, anhte hta nga ai ja dik htum ai nsen gaw, anhte a n-gup hpe pat da, anhte a malai Karai Kasang hpe shaga shangun ai lam re. Kalang kalang anhte gaw tinang she lu galaw dat jang, tinang she lu bai nhtang dat jang, zeng nga dum ai. Nang galaw ai hta grau na n-gun ja ai lam hpe Karai Kasang hpe galaw shangun u, anhte gaw amu sha nga u. Dai re. Dai majaw mi anhte amu madu mung shadum sai. Dai ni na ahkying aten hta, American mungdan gawde 200 ning jan sai nga. Ya dai ni na aten daram, mung masa lam, grau na gaw dai mungdan kaw nga ai masha ni hpe, American asuya, dai mu mada ai lam ni, shaning 2000 ning jan kalang mung dai zawn e nau n na ga. Mungdan shagu hpe tsawra nna karum ai asuya ni ya nhtang de rai mat wa. Anhte a makau grup yin anhte yawng chye na re, nanhte Facebook lang ai masha ni gaw kau chye na re. Azim sha, amu sha, Chyum laika kaw lawm ai, lapu zawn, uhkrudu zawn, zai ladat, shim ai lum ai hte nga ra ai ten re. Nga mai lam mahkra gaw, Karai Kasang, Chyum laika kaw tsun ai, karum na re. Anhte hpa myit ru na lam, myit shaw shi shap na lam, n nga. Rai timung, Karai Kasang tsun ai ga, anhte madat ai rai yang, dai majaw Karai Kasang a kashu kasha ni, MIKBC nu wa hpung masha ni, amu sha nga let, lam shagu hpe awng dang ai hte, anhte lai di sa wa lu ai ni tai u ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu hkrai chyeju kaba sai.